Chronicles pakhatna bung 19. Ammon mihai le Suria mihai hnea an um thu. Chun hi hnunga hin hieng hi a hung na: Ammon thlahai lal Nahas chu a thi a, ama aia chun a naupa chun ro a rel ta a. Chun David chun, A pa khan ka chunga lunginsietna an entir leiin, Nahas naupa Hanun chunga hin lunginsietna inentir veng ka tih, a ta. Chuongchun a pa chungthua chun ama thlamuong dingin David chun mi a tir a. Chun David siehlawhai chu ama thlamuon dingin Hanun kuoma chun Ammon thlahai rama chun an hung ta a. Amiruokchu Ammon thlahai laia an hotuhai chun Hanun kuoma chun, David chun i pa an za leiin i kuoma thlamuontuhai a hung tir ni dingin i ring am a nih? Hieng a siehlawhai hi thil zawng suok ding le hre ding le ram chu enthla dingin i kuoma hung a ni lem a ni naw maw? a ta. Chun Hanun chun David siehlawhai chu a man a, a hmul a vaw pek a, an silfenhai chu a lai a, a mawng tlung rakin a thler pek a, anni chu a tir hmang ta a. Chun mi tu amani David kuoma chun a va fe a, mihai an lo sawisak dan chu a va hril ta a. Chun anni chu tuok dingin mi a tir a, mihai chu nasa takin an inzak si a. Chun lal chun, In khakhmulhai an ṭhang sei hma khat chu Jerikoa um phawt el ro, chun hung chau ro, a ta. Chun Ammon thlahai chu David ta dingin theida umin an insiem ta ti an hriet phing chun, Hanun le Ammon thlahai chun Zoba inthawk dam, Mesopotamia inthawk dama sawr sakawr puhai le sakawr tawlailirhai hawnna dingin tangkaruo talent 1000 an thawn ta a. Chuongchun sakawr tawlailir 32000 chu Maaka lal le a mihai le chun an ruoi ta a. Anni chu an hung a, Medeba phak hmaa chun an inkul ta a. Chuongchun Ammon thlahai chu an khawpuihaia inthawk chun an hung pungkhawm a, indo dingin an suok ta a. Chun Davidin chu chu a lo hriet chun, Joab le mi thilthawthei sipai pawl ho po po chu a tir a. Chun Ammon thlahai chu an hung suok a, khawpui dai kawtkhara chun an intlar a. Chun lalhai a hung ṭhang vehai khawm chu an khatin phula chun an um a. Chun Joab chun indona chu hnungtieng le hmatienga chun an hung nawr a nih ti a hmu chun, Israel laia mi dit umhai chu a thlang suok a, Suria mihai hmaa chun an tlartir ta a. Chun mi dang po po chu a unaupa Abisai kuta chun an kawltir a, Ammon thlahai epa chun an intlar ve ta a. Chun ama chun, Suria mihai chu ka ta dingin an hung hrat taluo chun mi ṭhangpui i ta, chun Ammon thlahai chu nanga ta dinga an hung hrat taluo bawk chun keiin ṭhangpui thung ka ti che a. Insukhnuoi unla, ei hnam le ei Pathien khawpuihai sanin insukpasal ei tiu. Chun Pathien chu ṭha a ti ang peiin thaw raw se, a ta. Chun Joab le a kuoma mi umhai chu Suria mihai chu indo dingin an va hnai a. Chuongchun ama hmaa chun an tlanse ta a. Chun Ammon thlahai chun Suria mihai chu an tlanse ti a hriet phing chun, anni khawm chuong ang bawk chun an unaupa Abisai hmaa inthawk chun an tlanse ve ta a, khawpuia chun an lut ta a. Chun Joab ruok chu Jerusalema chun a kir nawk a. Chun Suria mihaiin Israelhai hmaa chun hnein an um tah ti an hriet chun mi an tir a. Vadungpui rala Suria mi umhai chu Hadarezer sipaihai hotu Sophak rawiin an incha suok ta a. Chun chu chu David kuoma chun an hril a. Chun ama chun Israel mihai po po chu a kei khawm a, Jordan ral an hung kai a, anni chu an hmu a, thaw dingin an inzar ta a. Chuongchun David mihai chu an hang inzar zo phing le chun Suria mihai chu an do ta a. Chun Israelhai hmaa chun Suria mihai chu an tlanse a. Chuongchun David chun sakawr tawlailir 7000 puhai le kea fe mi 40000 Suria mi chu an that ta a. Chun Sophak sipai hotu khawm chu a that ta a. Chun Hadarezer siehlawhaiin Israelhai hmaa chun an chan a se nawk zuol an tah ti an hriet chun David le chun inremna an siem a, ama rawng chu an bawl ta a. Chun Suria mihai chun khawm chun Ammon thlahai chu an ṭhangpui ngai ta hrim hrim naw a.